manipis kapo size. Nindot kay lang pangpang dire kay kanang nay tubig ba. Tubod ni siya gikan sa tubig yun sa konjut. Pangpang jud mismo. Ang ganda hili pa ning tubig sa kilid. Ganda hili pa ng tubig kilid. Tungos kadaghan ba sa tubod. Guys, what's up? Hey, basta morning 6:35. Kuha tag tubig dire, mainom man Saud ta. Bugnaw kayo. Grabe.